fai manavaʻofa ʻa e ʻOtua, ke mou ʻatu e ngaahi sino ʻomoutolu ko e feilaulau, ke moʻui, ke tapu ki he ʻOtua, ke fakahōifua kiate ia, ko e fakaloto ē hoʻomou fai ʻa e lotu. Ke tau lotu. Fakafetaʻi Sīsū, ka ne taʻeʻoua hoʻo kau mai he kolosi, hoʻo hoko mai he kolosi, pehē kuo mau ʻauha kotoa pē he vanu ʻo e angahala. Tokoni kimautolu he pongipongi ni, ke mau fakapapauʻi kuo mau fai fakaloto hoʻo lotu lelei Sīsū. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau ouau malanga fakafetaʻi ʻo e pongipongi ni, ko hono 580 ʻo e folofola himi. 580, kātaki ke tau hiva. ʻOi, te te fiu ʻafē ʻi hono lau, ki he ʻofa ē ʻa Sīsū kiate au, ʻene tuku pē ʻa langi ʻo ne hifo ki māmani. ʻOi, te te fiu ʻafē ʻi hono lau, hula mo ia ke fua ʻeku hia, ke vete ange au mo tauhi, tauhi maʻu. Hula mo ia ke hifo ʻo pekia, ke u ʻalu ki he langi ʻo nofo maʻu mo ia. Siʻi foli ē ʻa Sīsū he fonua, ko e fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻEne ʻai ke ʻā ʻa e kui, mo e mate ke moʻui. ʻO ne talavete haʻi he pōpula. ʻOi, hono tuki faʻo he ʻakau, ko e hulu ʻene ʻofa kiate au. Mo e toto ne tafea, ʻene tofu he lavea, ke totongi ʻa e moʻua pē ʻaʻaku. hopo ʻiate au. Kuo tō ʻe he ʻAfiona ʻa e moʻui ni kotoa, pea u toki fakamālō he kahaʻu. Hula mo ia ke fua ʻeku hia, ke vete ange au mo tauhi, tauhi maʻu. Hula mo ia ke hifo ʻo pekia, ke u ʻalu ki he langi ʻo nofo maʻu mo ia. ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ko e taha ia ʻOtua. Kapau ʻe tuku e ʻAfiona, heʻikai ke toe ha ʻOtua. Moʻoni pē Saame ʻo e pongipongi ni, ka ne taʻeʻoua hoʻo kau mai, ʻEiki. Ka ne taʻeʻoua, ʻEiki, hoʻo kau mai, ʻe ʻohofia mai homau ngaahi fili. Naʻa nau folomui kimautolu he lahi ʻenau houhau. Ko ʻemau fiefia ia he pongipongi ni. Ko ʻemau lotu ki he ʻOtua ko e Hau Taʻeliua. Ko e ʻEiki ʻOtua. Ko e ʻOtua tauhi lea koe. Teʻeki ai ke ʻi ai haʻo lea ʻe tō kelekelea. ʻOku ke tauhi hoʻo lea. Ko e ʻOtua tauhi kovinānite koe. Talu mei he kamataʻanga, teʻeki ai ke ʻi ai ha ʻOtua tauhi lea ʻe hangē ko e ʻAfiona. Ko e Hau Taʻeliua. Ko e Mafi koe. Tala mai ha mafi. Kau tala atu ko e Mafi eni. Teʻeki ai ke liliu e Mafi ni. Ko ʻemau ʻunuʻunu mai he pongipongi ko eni. Fakafetaʻi homau laumālie. Ko ʻemau lotu ki he ʻOtua, ko e ʻOtua lahi. Hoʻo mafi, hoʻo ʻAfio, naʻa ke ngāue ʻo maluʻi kimautolu. Naʻa mau hangē ha ʻalu he ngutu ʻo e fili. Ka naʻa ke ngāue hoʻo mafi ke fakahaofi kimautolu. Teʻeki ai, naʻe tāpuni e ngutu ʻo e laione. Naʻe mokomoko e fofonise afi vela he mafi ʻo e ʻAfiona. Vikia mai he ʻaho ko eni ʻa e COVID-19, pea kuo teki e taha kotoa ʻi māmani. Meʻa ʻoku ongoʻi ʻe homau loto, ʻe kau Kalisitiane, hangehangē ʻe lahi ange manavahē ki he COVID-19. He manavahē atu kiate koe. Ka ko koe pule he COVID-19. ʻOku lahi ange ʻAfiona. ʻOku lahi ho mafai. Ko e helo ʻOtua koe. Teʻeki ai ke liliu ʻa ha taha. Ko Felo ena, mo ʻene fuʻu kau tau. Naʻe fononga ʻa ʻIsileli, aʻu mai ki he Tahi Kulokula. Tangi e kakai, ko e fie foki ki ʻIsipite. Tahi Kulokula mei muʻa, Felo mei mui. Kae mālie e angi ʻa Mōsese. Hanga ki ʻolunga kia Sihova. Hanga ki ʻolunga. Fakafetaʻi homau laumālie. Ko e angi ai pē ia. ʻOku kei tuʻutai ʻa Sihova. ko e hau taʻeliua. Pea ʻe fai pē ʻo taʻengata pea taʻengata. Fakafetaʻi homau laumālie. Ko e ʻaho ni hoʻo ʻAfio, mau fakafetaʻi atu, faingamālie ko eni. Koeʻuhi ko e laumālie ʻa e Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Mo ʻene finangalo lelei, kaeʻumaʻā ʻEiki Nōpele Tuita. Ki he faifekau leʻoleʻo, Tataiki Setuata, mo e kāingalotu Fasi. Ke nau fai hono fuesia ʻa e mamafa ʻo e ʻapitanga. Lau Tohi Tapu he uike ni ʻe ua. Teʻeki ai ke mau fanongo ki ha lāunga. Teʻeki ai ke mau fanongo. Kuo siʻi foki he kai ʻa e fānau. Fakafetaʻi homau laumālie. Hapo ʻi ʻolunga e fatongia. Kae toe fēfē? He ko e fānau tama naʻa nau fasi mo e afi. Kuo hopo mai ʻo taki he fatongia. Fakafetaʻi homau laumālie. Ko e poupou lelei ʻoku fai ke teke langi ʻo e ʻAfiona. He taimi kuo tuku ngāue ai ʻa māmani. Ko e manavahē he COVID-19. Tala atu, ko e lau Tohi Tapu ʻikai. Ko e hau taʻeliua eni, ko e ʻOtua Māfimafi. Ko e ʻOtua taʻengata. Fakafetaʻi homau laumālie. Ko Sihova au. Pea ka tuku au ʻikai ke toe ha ʻOtua. Fakafetaʻi homau laumālie. Koeʻuhi ko e ʻaho ni ʻOtua mau heni ke fai ʻa e malanga fakamanatu. Ko e sia taʻu 55 ʻa e kautaha lau Tohi Tapu. Fakafetaʻi homau laumālie ke taʻengata. Ko e meʻa heni ʻa e palesiteni ʻo e ako ʻa e Siasi Uēsiliana, Faifekau Toketā Meleana Puloka. Ko e meʻa mai mo e talēkita ako ʻa e puleʻanga, Toketā Tangikina Steen. Kaeʻumaʻā e puleako Tonga High School, ʻOketi ʻAkauʻola. Kaeʻumaʻā e puleako ʻa e Kolisi Kuini Sālote, Toketā Sinati Samate. Mau kau fakataha he ʻaho ni mo e Taʻahine Pilinisesi, kaeʻumaʻā ʻEiki Nōpele, pea mo e siasi ʻo fasi mo e afi. ʻE fakafetaʻi atu. ʻE mau aʻusia ʻa e fakakoloa ko eni. Ke fai ai ʻapitanga e fānau. Fakafetaʻi homau laumālie. ʻUhinga e tuku ngāue ʻa māmani ʻo aʻu ki he lotu. Ko e manavahē he coronavirus. Fakafetaʻi. Ko e tuʻu ʻa e kautaha lau Tohi Tapu ke fakahā, ʻikai. Ko Sihova mau manavahē ki ai. Ko Sihova e ʻOtua. Kei taʻengata pea taʻengata. Fakafetaʻi homau laumālie. Ko e mau lotu ʻi hoʻo ʻAfio ʻa e ʻaho ni. Pea mo e malanga ʻe fai, mo e mau fakaafeʻi pē ho laumālie. Tāpuekina mai e Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita kaeʻumaʻā Nōpele Tuita. Mo hona fale, mo e poupou ʻoku fai, fakafetaʻi homau laumālie. Mau kau fakataha he pongipongi ko eni, ʻe hiki ho huafa. Pehē ʻOtua, ki he palesiteni ako kaeʻumaʻā e kau puleako ʻoku nau meʻa heni, ke mau kau fakataha, kau faifekau, kau taki faleʻi ʻo e ngaahi kulupu lau Tohi Tapu ʻo e ngaahi ʻapiako. Mo siʻi fānau ako Form 1 ki he Form 4. Pehē ki he ngaahi mātuʻa ʻoku nau kau mai, ko ʻenau vale ia tama, ʻenau fānau, mo ʻenau poupou mai ʻi he ngāue lelei ʻoku fai ʻenau fānau. ʻE mau kau fakataha ʻOtua he hiki ho huafa. Ko e mau lotu pē ia hoʻo ʻAfio. Ke fakamahino ko koe ʻOtua. Ko koe ʻOtua mau lotu ki ai, ko e ʻOtua moʻui. Ko e ʻOtua lahi, ko e ʻOtua māfimafi. ʻOtua palōmesi. Ko e ʻOtua ʻoku tauhi lea, ʻoku teʻeki haʻane lea tō kelekelea. Fakaafeʻi pē ho laumālie hoʻo ʻAfio. Tāpuekina kimautolu mo e folofola ʻo e ʻaho ko eni. Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai ʻo mānava. Mānava ke aʻu e folofola ki he loto hono kotoa. Poleʻi ʻaki kimautolu hoʻo ʻAfio he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi homau laumālie. ʻI he fekau ke ʻomi maʻamautolu. Ko e ʻOtua ʻoku mau lotu ki ai, te ke mau hiki pē ho huafa ke taʻengata. Tataki kimautolu he ʻaho ko eni mo ho Laumālie ʻi he ngāue kotoa pē fai he ʻaho ko eni mo e polokalama ʻa e ʻapitanga toe he ʻaho ko eni, tataki mautolu ho Laumālie. Ke ʻaʻau pē ʻa e lāngilangi mo e kolōlia taʻengata. Mau hoko pē ko e kau tamaioʻeiki kae mo e kau kaunanga taʻeʻaonga pē, ke fai pē ngāue finangalo ki ai ʻAfiona. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e Saame ʻo e pongipongi ni, ʻoku toʻo ia mei he 124 ʻa e ngaahi Saame. 124 ʻa e ngaahi Saame, ʻuluaki ʻo e konga ki hono valu. Ko e hiva ʻo e ngaahi ʻalu hake, ko e meʻa ʻa Tēvita. 124 ʻa e ngaahi Saame, ʻi he peesi 706 ʻo e Fuakava Motuʻa. Ka tau ngāueʻaki pē he angamaheni ʻo fetaliaki. ʻA ia ʻoku pehē hono lau: Ka ne taʻeʻoua e kau mai ʻa e ʻEiki, ke pehē muʻa ʻa e lea ʻa ʻIsileli. Pehē naʻa nau folo moʻui kitautolu ʻi he kakaha mai ʻenau houhau. Pehē ne laka ʻi heʻetau moʻui ʻa e vai fā fielahi. Kuo hao hotau laumālie hangē ha manupuna mei he hele ʻa e tulimanú, kuo maumau ʻa e hele kae hao kitautolu. Ko hotau tokoni ʻoku ʻi he huafa ʻo Sihova, ʻa ia naʻe ngaohi ʻa e langi mo e fonuá. ʻĒmeni. ʻuluaki e lēsoni ʻe lau maʻa kitautolu he pongipongi ni, hā ia ʻi hono ua ʻo e tohi ʻa Mōsese ʻoku ui ko ʻEkisoto, vahe 1, te u kamata lau pea mo hono veesi 8, tuku ki hono 22 ʻo e veesi. Hiki mei ai ki he vahe 2, veesi 1 ki he 10. Kātaki. ʻEkisoto vahe 1, 8 ki he 22, vahe 2, veesi 8 ki he 10. Hā ʻi he peesi 68 pea mo e 69 ʻo e Fuakava Motuʻa. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea naʻe hoko ʻo pule ki ʻIsipite ha tuʻi kehe, ʻa ia naʻe ʻikai te ne ʻilo ʻa Siosefa. Pea ne pehē ki hono kakai, Vakai, ko e kakai ni ko haʻa ʻIsileli, ʻoku nau tokolahi mo mālohi ʻiate kitautolu. ʻE, tau fai fakapotopoto ki ai, naʻa nau toe tokolahi ange. Pea ka faifai pea hoko ha tau, pea nau kau foki kinautolu mo hotau ngaahi fili ʻo tauʻi kitautolu, ʻo nau ʻalu ai mei he fonua. Ko ia naʻa nau fakanofo kiate kinautolu ha kau ʻōfisa ʻo e fatongia, koeʻuhi ke fakavaivaiʻi kinautolu ʻaki ʻa e fua kavenga. Pea naʻa nau langa mo felo ʻa e ongo kolo tukuʻanga koloa, ko Pitomi mo Lamesesi. Ka ko e lahi leva ʻenau fakamamahiʻi kinautolu, pea lahi ai foki ʻenau tupu mo ʻenau mafola. Pea nau puputuʻu telia ʻa haʻa ʻIsileli. Ko ia naʻe hanga ai ʻa e kakai ʻIsipite ʻo fakangāue mamafa ʻa haʻa ʻIsileli. Pea nau ʻai ke konā ʻenau moʻui ʻaki ʻa e ngāue fakaongosia, ʻa e ngaohi kelepulu mo e maka ʻumea, pea mo e ngāue kehekehe ʻi he vao, ko e ngāue kotoa naʻa nau fakangāue ai kinautolu naʻe mamafa. Pea meʻa ʻa e tuʻi ʻIsipite ki he ongo māʻuli Hepelū, ʻa ia ko e hingoa ʻe taha ko Sifila, pea ko e hingoa hono ua ko Pua. Pea ne folofola ʻo ne pehē, ʻI hoʻomou fai hoʻomou ngāue māʻuli ki he kau fefine Hepelū, ʻo mamata ki he fāʻele, kapau leva ko ha tama tangata, pea te mo tāmateʻi ia. ʻO kapau ko ha taʻahine, ʻe moʻui pē ia. Ka ko e ongo māʻuli naʻa na manavahē kia ʻElohimi, pea naʻe ʻikai te na fai ʻo hangē ko e tuʻutuʻuni ʻa e tuʻi ʻIsipite kiate kinaua, ka naʻa na tuku ke moʻui ʻa e tamaiki tangata. Pea ui ange ʻe he tuʻi ʻIsipite ʻa e ongo māʻuli, ʻo ne folofola kiate kinaua, Ko e hā kuo mo fai pehē ai, ʻo tuku ke moʻui ʻa e tamaiki tangata? Pea tali ʻa e ongo māʻuli kia Felo, Ko hono ʻuhinga he ko e kau fefine Hepelū, ʻoku ʻikai te nau hangē ko e kau fefine ʻIsipite, ka ʻoku nau mālohi pea ʻi he teʻeki ke nau aʻu, māʻuli kinautolu ki honau fāʻele. Ko ia naʻe fai lelei ʻa e ʻOtua ki he ongo māʻuli, pea naʻe tupu ʻa e kakai ʻo hoko ʻo kaukaua ʻaupito. Pea ko e meʻa ʻi he manavahē ʻa e ongo māʻuli kia ʻElohimi, ko ia naʻa ne fakaai hona fale. Pea fai fono ʻa Felo ki hono kakai kotoa ʻo pehē, ʻIlonga ha tamasiʻi tangata ʻe fāʻeleʻi, te mou lī ki he vaitafe. Ka ʻilonga ha taʻahine, te mou tuku ke moʻui. Vahe hono ua. Pea ʻalu ha motuʻa ʻi he fāmili ʻo Līvai, ʻo ne mali mo ha ʻofefine ʻo Līvai. Pea feitama ʻa e fefine, ʻo ne fāʻeleʻi ha tama tangata. Pea ʻi heʻene vakai ko e tamasiʻi fakaʻofoʻofa, naʻa ne fufū ia ʻo tolu māhina. Pea ʻikai te ne kei lava ke fufū ia, naʻa ne maʻu moʻona ha ʻaʻake, naʻe ngaohi ʻaki ʻa e mahelehele, ʻo ne vali ʻaki ʻa e kelepulu mo e tā. Pea ne ʻai ki ai ʻa e tamasiʻi ʻo ne tuku ʻi he vaokutu ʻi he tafaʻaki vaitafe. Pea naʻe tuʻu hono tuofefine mei he mamaʻo ke vakai, pe ko e hā ʻe hoko. Mo e ʻalu hifo ʻa e ʻofefine ʻo Felo ke pālutu ʻi he vaitafe. Pea ʻalu hono kau fefine ʻi he veʻe vai. Pea naʻa ne vakai ʻa e ʻaʻake ʻi he loto kutu, ʻo ne fekau atu ki heʻene kaunanga ke ʻomai. Pea ʻi heʻene toʻo ia, naʻa ne mamata ki ai ki he tamasiʻi. Pea tā ko e tama, pea ʻoku ne tangi. Pea ne manavaʻofa ki ai ʻo ne pehē, Ko siʻi meʻa ni ʻi he fānau ʻa haʻa Hepelū. Pea lea ange ʻe hono tuofefine ki he ʻofefine ʻo Felo, Kau ʻalu ʻo ui mai ha fefine tauhi he kau fefine, ke tauhi maʻau ʻa e tamasiʻi. Pea meʻa mai ki ai ʻa e ʻofefine ʻo Felo, ʻAlu pē. Pea ʻalu ʻa e taʻahine ʻo ne ui mai ʻa e faʻē ʻa e tamasiʻi. Pea meʻa mai ki ai ʻa e ʻofefine ʻo Felo, ʻAve ʻa e tamasiʻi ni ʻo tauhi maʻaku, pea te u ʻoatu ʻe au ʻa hoʻo totongi. Pea toʻo ʻe he fefine ʻa e tamasiʻi ʻo ne tauhi. Pea ʻi heʻene tupu ʻa e tamasiʻi naʻa ne ʻave ia ki he ʻofefine ʻo Felo, pea naʻa ne tamaʻaki ia. Pea naʻa ne fakahingoa ia ko Mōsese, ko toho mai, heʻene pehē, He naʻa ku toho mai ia mei he vai. ʻĒmeni. Mālō, fakamālō lahi atu ki he faihiva kae ʻumaʻā e fānau ako, fakafiefia lahi ʻaupito ʻa e hiva kuo mou fai, ko e hiva maheni pē, ka ko hono fekau, ko e kāpasa naʻe fai ʻaki e fononga ko e Tohi Tapu. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻaupito, ʻoku fiefia ʻaupito he taimi naʻe kamata ai e hiva, ko e sio atu ki he konga kimui ʻoku hiki ʻenau Tohi Tapu ki ʻolunga kae tuku pē konga kimuʻa. Pea fakaʻosi pē hiki kotoa. Pasipasi kātoa ki ai. Fakafetaʻi he ʻEiki. Ko ʻetau hiki e Tohi Tapu, ko e kāpasa eni fai ʻaki ʻetau fononga. Ko ʻetau ako ʻoku fai, ko e kāpasa eni. Pea ka ha vaka ʻe ʻalu taʻe kāpasa, ko e vaka fakaʻofa ia. Fakafetaʻi, ko e Tohi Tapu, ko e kāpasa ia moʻui, ke ne tataki ʻetau fononga. ʻOfa lahi atu kimoutolu mo e hiva ʻoku fai. Mālō ʻaupito. Lēsoni ʻe lau maʻa kitautolu, folofola, ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Loma, 12 e vahe, kamata lau mei hono ʻuluaki ʻo e veesi, ʻo tuku ki hono 8 ʻo e veesi. Loma vahe 12, veesi ʻuluaki ki he 8. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki. Ko ia, ʻoku ou enginaki atu, kāinga, ʻi he funga ʻo e ngaahi manavaʻofa ʻa e ʻOtua, ke mou ʻoatu ʻa e ngaahi sino ʻomoutolu ko e feilaulau, ke moʻui, ke tapu ki he ʻOtua, ke fakahōifua kiate ia, ko e fakaloto ē ʻo hoʻomou fai e lotu. Pea ke ʻoua naʻa mou tuku ke fakaangatatau kimoutolu ki he maama ko eni, kae tuku ke fai ai pē hoʻomou liliu, he fakafoʻou ʻo hoʻomou ʻatamai, ke mou sivi ʻo ʻilo pe ko e hā ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, ʻa e meʻa ʻoku lelei, ʻa e meʻa te ne hōifua ai, ʻa e meʻa ʻoku haohaoa. He ko ʻeku lea eni kiate kimoutolu tāutaha, ʻoku fai he funga ʻo e kelesi kuo tuku mai, ke ʻoua naʻa hulu atu ʻene fakakaukau kiate ia ʻi he meʻa ʻoku totonu, ka ke hū hono loto ki he fakakaukau ʻoku ngali poto. Ko hono fuofua ko e mafai fakalotu kuo vahe ʻe he ʻOtua maʻa e tangata takitaha. He hangē tofu pē ʻoku tau maʻu ha kupu lahi ʻi ha foʻi sino, ka ʻoku ʻikai ke faiva taha ʻa e kupu kotoa pē. Pehē, ko kitautolu tokolahi, ko e foʻi sino ʻia Kalaisi, ka ʻi he lau fakafoʻi meʻa, ko e ngaahi kupu ʻoku fekauʻaki. Pea ko eni, ʻi heʻetau maʻu e ngaahi mafai fakalaumālie, ʻa ia ʻoku faikehekehe ʻo fakatatau ki he kelesi ʻoku foaki mai, ko ia kapau ko e malanga palōfisai ia, pea tau fai ke hoa mo ʻetau tui. Kapau ko e lakanga tauhi, tau nofo pē ʻi heʻetau lakanga tauhi. Ko ia ʻoku ne faiako, ke ne nofo pē ʻi heʻene faiako. Pea ko ia ʻoku fai enginaki, ke ne nofo pē ki heʻene enginaki. Ko ia ʻoku ne fai ʻa e foaki, ke ne fai ʻataʻatā. Ko ia ʻoku takimuʻa, ke nima mo e vaʻe. Ko ia ʻoku ne fai manavaʻofa, ke ne vēkeveke fai. ʻĒmeni. Lēsoni fakaʻosi ʻe lau maʻa kitautolu he pongipongi ni, hā ia ʻi he Kosipeli ʻi hono ʻi tohi ʻe Mātiu, 16 ʻo e vahe, ʻa ia te u kamata lau mei he veesi 13 ʻo tuku ki hono 20. Mātiu vahe 16, veesi 13 ki he 20. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea kuo aʻu atu ʻa Sīsū ki he feituʻu ʻo Sesalia Filipai, naʻa ne fehuʻi ki heʻene kau ako ʻo pehē, Ko hai nai ʻa e Fānautama ʻa Tangata ʻi he lau ʻa e kakai? Pea nau pehē, Ko e lau ʻa e niʻihi ko Sione Papitaiso, ka ko e niʻihi ko ʻIlaisiā, pea ko e niʻihi ko Selemaia, pe ha taha pē ʻo e kau palōfita. Pea pehē ange ʻe ia, Ka ko hai au ʻi he lau ʻamoutolu? Pea tali ʻe Saimone Pita ʻo ne pehē, Ko e Mīsaia koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne pehē kiate ia, Ha monūʻia ka ko koe, ʻe Saimone Pā-Siona, he ʻoku ʻikai ko e kakano mo e toto naʻe fukefuke kiate koe, ka ko ʻeku Tamai ʻoku ʻi hēvani. Ko eni ʻeku lea foki kiate koe, ko Pita pe maka koe, pea ʻi he funga maka ni te u langa ai ʻa hoku siasi. Pea ʻe ʻikai mālohi ki ai ʻa e ngaahi matapā ʻo Hētesi. Te u ʻatu kiate koe ʻa e ngaahi kī ʻo e puleʻanga ʻo hēvani. Pea ʻilonga ha meʻa te ke fakangofua ʻi māmani, kuo fakangofua ia ʻi hēvani. Naʻa ne toki tapou ki heʻene kau ako, ke ʻoua te nau fakahā ki ha taha ko ia ia ʻa e Mīsaia. Ko e ngataʻanga ia ʻo e lēsoni he pongipongi ni. Tapu mo e fale tapu ʻo e ʻOtua, tapu mo e potu toputapu ni. Fakatapu atu Taʻahine Pilinisesi. Ko e ʻamanaki foki ʻapongipongi ke tau talitali e faifekau foʻou ʻoku ʻamanaki ke ne hoko mai ke tau ngāue fakataha. Kole atu ki he ngaahi kalasi ko ena kuo ʻosi kole atu ke mou ngāue ki he talitali, fakahoko mai ko e 2 ki he 3 ʻoku nau ʻi heni. Ka ko e kole atu pē kapau ko e hoko ʻa e taha kuo tau maʻu ʻo talitali ai pē, pea kole atu ki he siasi, mou kātaki mou meʻa mai ke tau talitali e kāinga e taʻahine pea mei he Niu Tuʻu Tolu. Ko e feʻaluʻaki pē eni mei fale pē ki fale. Ko e ʻapitanga ʻe laka mei ʻapisiasi ni he taimi 3, fai ai pē ʻa e polokalama tatau ki Tungī Colonnade. Pea ʻoku fakaafe atu kimoutolu siasi, mou meʻa mai kimoutolu ʻoku ʻikai ke lava meʻalalo, mou taloa hangatonu hake pē moutolu ki Tungī Colonnade, kimoutolu ʻoku lava ko muimui ʻetau fānau, ʻoku ʻatā pē ke mou meʻa mai ki he ʻapisiasi ni, ʻo muimui atu ʻetau fānau. Pea ʻi ai foki ʻa e fiefia lahi, ʻa e Penisimani, ʻoku fakafofonga atu e fakamālō mei he siasi, ʻuhi ko hoʻomou fie meʻangāueʻaki ʻa e meʻangāue ʻa e siasi. Kae fakafetaʻi, ʻoku ʻikai ke ʻeke ha totongi. Ko e moʻui ko homou laumālie, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga taha. Kole atu ki he kōmiti ako, kole mai faifekau, ke mou fakataha mo e ʻapisiasi ni he efiafi Tūsite, ʻi he taimi 8 efiafi. Pea ko e fakaʻosi pē, ko e papa ko ē naʻe kole atu ke mou maʻu fetuku, naʻe ʻi he faʻahi ko ē. Ko e kole atu, ngata pē hē, ʻoua te aʻu mai ki hē, kuo fakahoko mai sekelitali, ko e ngaahi meʻa kehe naʻe ʻikai ke fiemaʻu ke ngāue, ʻosi kau ia mo ia hono ʻave. Kae tuku ai pē ia ʻo ngāueʻaki ʻe koe, kae toe kumi mai ha meʻa foʻou. Ka ko e ʻuhinga pē ka toe kole atu ha meʻa, ngata pē he feituʻu ko ē ʻoku tau ngata ai, ʻoua te tau toe ʻova mai ki hē mo e, ʻoku ʻikai ke feʻunga mo e loto ʻoku tau fai. ʻA ko hono fakakātoa, ko e ʻofa lahi atu ʻa e kōmiti ngāue mo e kōmiti langa ki he siasi, mou meʻa atu pē, mahalo ko e weekend, fakaʻosiʻosi ʻetau ngāue, pea fai leva hoʻomou fai tuʻutuʻuni ki ai. Mālō, ka toe ʻi ai ha ngaahi meʻa, toki fakahoko atu ʻi he kahaʻu. Mālō ʻaupito. Tapu pē mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, kae ʻumaʻā e tama ko Tuita pea mo homo fale. Tapu pea mo e tangataʻeiki faifekau ʻo e vāhenga. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻo e lotu pea mo e fonua, kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ʻa e kiʻi fatongia ko eni. Taʻahine Pilinisesi, ʻoku koloaʻia e kautaha lau Tohi Tapu, ʻoku maʻu heni ʻa e ngaahi Tohi Tapu ko e meʻaʻofa mei he Siasi Metotisi ko ia ʻo Hillsdale ʻi ʻAmelika. Fakataha ki ai pea mo e ngaahi fāmili Kalisitiane pē ʻi he fonua ni, kuo nau fai e tukupā ke foaki mai ʻa e ngaahi Tohi Tapu ke foaki maʻa e fānau ako ʻo e fonua. Pea ko ia ʻi he faingamālie ko eni, ʻoku ou kole pē ki he faifekau sea ʻo e poate kautaha lau Tohi Tapu, Faifekau Taufa Filiai, kātaki fakamolemole kae lava mai ke foaki ange ʻa e ngaahi Tohi Tapu ko eni ki he siʻi fānau ʻoku nau fiemaʻu Tohi Tapu ʻi he pongipongi ko eni. Pea ka hili ko ia, hoko atu ai pē ʻa e tangataʻeiki faifekau ki ha lotu tāpuaki maʻa e taʻu 55 ʻo e kautaha lau Tohi Tapu ʻi Tonga. Mālō. ʻI he faingamālie ko eni, fakaʻamu ke ui atu ai ʻa kinautolu ʻoku foaki ki ai e ngaahi meʻaʻofa Tohi Tapu ʻo e pongipongi ni. Kātaki, ko e ui atu pē ho hingoa, pea fakamolemole ʻo lava mai ki muʻa ni. Pea mei he TTI, Irene Tupou, Luisa Fifita, Katalina Kolotau, pea mo Kasipa Piutau. Pea mei he Kolisi Fakafaiako, Sini Folau, Lupe Manu, pea mo Lea Funaki. Pea mei he Kolisi Tonga, Saia Finau, Mita Vaka, pea mo Antonio ʻAho. Pea mei he Kolisi ko Tupou, Sione Uasike, Sione Taupeamuhu, Tevita Pauli, pea mo Misaeli Taungakava. Ko kinautolu eni mei he Kolisi Kuini Sālote. Vika Folaumoetuʻi, Lavinia Nai, pea mo Toa Finau. Ko e fakafofonga pea mei he Tupou High School, ko Evelyn Fifita. Ko e fakafofonga pea mei he Tonga High School, Sione Tamale. Pea mei he Kolisi Tailulu, Meleane Tuʻa. Fakafofonga pea mei he Kolisi Tailulu, Meleane Tuʻa. Pea ko e fakaʻosi, ko e fakafofonga pea mei he Saint Andrew High School, ko Minoneti Fua. Mālō ʻaupito. Ko e lava kakato ia ʻa e foaki meʻaʻofa Tohi Tapu ʻa e kautaha lau Tohi Tapu ki he pongipongi ni. Mālō. Fakamolemole kae hoko atu ai pē ʻa e lotu ʻi he taʻu 55 ʻo e kautaha lau Tohi Tapu. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi atu ki hoʻo ʻAfio. He ikuna eni e taʻu ʻe 55. Ko e foki ʻemau manatu ki he kamataʻanga, naʻe ʻi ai e ngaahi taimi naʻe tau fā holo e kautaha lau Tohi Tapu. Hangē ha vaka kuo maʻungamālie he matangi, hangē ka ngoto, kae fakafetaʻi he naʻe ʻikai ko e ʻomai ia ʻe ha tangata, ka ko e ʻAfiona naʻa ke kau he faingataʻa. Fakafetaʻi naʻe toe sila ki vai, pea kuo ʻulinga holo e folau, ko e ʻofa pē ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi homau laumālie ke taʻengata. Ko nima ʻaki e kau faifekau. Pea neongo ʻoku nau mamaʻo atu he Nelepuniani, Senituli Koloi mo kinautolu, Manu Mafi, neongo ʻoku kei moʻui pē. Kae fakafetaʻi ko nautolu ena naʻa nau tā mai e fihi. Viliami Fukofuka. ʻO aʻu mai ki he ʻaho ko eni ʻOtua, kuo holoi tounga e ngāue ʻa e kautaha lau Tohi Tapu. ʻEmau fakafetaʻi ai ki hoʻo ʻAfio. Ko e ui kakai, Taʻahine Palesiteni Ako, Toketā Meleana Puloka, poupou kuo fai mai ʻe he talēkita ko e puleʻanga, Toketā Tangikina Steen, fakafetaʻi homau laumālie. Naʻe hoko pē foʻi taimi ia kuo fengāueʻaki e ngaahi meʻa ni ʻo hangē ko e lea ʻa e ʻaposetolo ʻia Loma vahe 8 veesi 28. Kinautolu ʻoku ʻofa ki he ʻEiki, fengāueʻaki e meʻa kotoa pē maʻanau lelei. Ka fakafetaʻi. Hopo mai pea mo e talēkita, Penisimani Tonga, fakafetaʻi homau laumālie. Ko e kiʻi tamasiʻi mohu talēniti, kuo ne hopo mai, pea ʻilonga hoʻo ʻAfio ʻa e poupou kuo fai ʻe he Taʻahine Pilinisesi, pehē ki he ʻEiki Nōpele, pehē foki ki he setuatā mo e kāingalotu Fasi-mo-e-Afi, faifekau leʻoleʻo, ʻenau poupou ki he taki kuo fai ʻe he tamaioʻeiki ni. ʻOku mau fakafetaʻi ai. Ke ʻaʻau pē langilangi mo e kolōlia taʻengata. Fakafetaʻi pē homau laumālie. Ko e hoko pē taimi ko ē hono tangata, ʻi ai hono fefine, ke tuʻu mai ke poupou, fai pē ia ʻe he ʻAfiona, he founga pē ʻa e ʻAfiona, mo e taimi pē ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻa homau laumālie. Ko e ʻaho ni ʻOtua ʻoku mau fakamālō atu. Ko e siʻi ngaahi laumālie kuo moʻui, kuo mafola atu e ngāue ki Vavaʻu, Haʻapai, ʻEua, kuo aʻu atu ki muli na, ko ʻAmelika ē, kuo aʻu mai ʻenau ʻofa. Ko e ngāue pē ia ʻa e ʻAfiona, mo ke tāpuakiʻi, ko ʻemau lotu pē ia ʻEiki, ke toe tāpuaki, ke toe taulōfuʻu ange ʻa e ngāue fai ʻe he kautaha lau Tohi Tapu. Ko e uki e fānau ke nau moʻui fakafolofola. He ko ʻemau tui ʻe hoʻo ʻAfio, kapau ʻe moʻui ʻaki ʻe he fānau ʻa e Tohi Tapu, ko e toki ʻapiako monūʻia ia. Ko e toki kolisi monūʻia. Ko e toki fāmili monūʻia. Ko e siasi monūʻia. Ko e toki fonua monūʻia. Hangē ko e himi ʻoku mau pōlepole ai, Tonga, fonua monūʻia. Ko e ʻOtua ʻaki ʻa Sihova. ʻIkai ke ha koloa, ʻikai ke ha paʻanga. Ko e ʻOtua ʻaki ʻa Sihova. Fakafetaʻi homau laumālie. Ko ʻemau fakamālō ia ʻOtua mo ʻemau lotu ke tāpuekina mai ʻa e ngāue kotoa pē ʻoku fai ʻe he kautaha lau Tohi Tapu. Tāpuekina mei langi na hoʻo ʻAfio ke taulōfuʻu e ngāue atu ki he hako tupu e fonua mo e kakai ho fonua, ke ngaohi kinautolu ʻOtua ke nau hoko ko e ngaahi fofongaʻi maama, ke fakatapui pē maʻa e ʻAfiona, ke fai ʻaki e ngāue ʻa e ʻAfiona. ʻE ʻaʻau pē ʻa e langilangi mo e kolōlia taʻengata, ka mau hoko pē ko e kau tamaioʻeiki mo e kau kaunanga taʻeʻaonga pē. ʻOku mau fai pē ʻa e ngāue naʻe finangalo e ʻAfiona ke mau fai. Fakafetaʻi atu ho huafa, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Fakamolemole ka kiʻi fai atu pē muʻa e kiʻi talanoa maʻa e fānau. ʻOku ou ongoʻi maʻu pē, fakamolemole atu Taʻahine Pilinisesi, Tamaiki Nōpele, ʻoku ou ongoʻi maʻu pē halaia hoku loto kapau ʻe ʻikai ke fai ha talanoa maʻa e fānau. Fānau Lautohi Faka-Sāpate, hiki nima hake ki ʻolunga, hiki nima hake homou nima. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pasipasi ki ai tokolahi fānau Lautohi Faka-Sāpate. Ko e silapa ko ē Lautohi Faka-Sāpate, naʻa mau hanga fakalahi e ngaahi himi. Pea ʻeke mai he niʻihi, ko e hā e ʻuhinga ʻoku lahi ai e ʻū veesi lauloto, pea toe lahi mo e himi. Pea ko ʻemau tali ko ē naʻe fai ki ai, ko e ʻuhinga, kapau ʻe moʻui fakafolofola mo maʻuloto e fānau himi, ʻe toe sai ange ʻenau moʻui. Ko ia fānau, ko e kiʻi fehuʻi, fānau Lautohi Faka-Sāpate. Ko e himi ko eni ko e 511. Ko e hā e veesi fakaʻosi, ʻoua leva te ke sio ki he himi ʻo kātaki fakamolemole. Ko e hā e veesi fakaʻosi ko e himi 511? ʻIo, nima hiki, hiki, tuku hake ki ʻolunga kātaki. Fakamolemole fakahā mai muʻa ho hingoa ka tau toki pasipasi. Ko hai? Samuela Tupou, ʻoku ke ako ʻi fē kātaki? Tako Toloa. Samuela Tupou, pasipasi kātoa ki ai, ako Kolisi ko Tupou. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e veesi ono ko e himi 511, he loto, he ʻukeʻukea. ʻAonga ki he hā? Ko e kiʻi loto, he ʻukeʻukea, kiʻi meʻa siʻisiʻi. ʻAonga ki he hā? Kapau ʻe fonu ʻofa, ko e fakakaukau ia. Kapau ʻe fonu ʻofa e loto, ʻo kiʻi loto ʻukeʻukea, pe kiʻi loto siʻisiʻi, kiʻi loto ko e tamasiʻi pe kiʻi taʻahine, ʻe fāngota e fonua, fakatokangaʻi. Kamata ko e kiʻi loto, ko e kiʻi tāputa. Ko e tāputa, ʻikai ke ʻi ai ha taha lahi te ke ʻalu atu ki tahi ʻoku vaʻinga ha kiʻi tāputa. Ko e tāputa ko e vaʻingaʻanga e kau leka. Nau maʻu ʻenau fiefia siʻi ko e fanga kiʻi ika he tāputa. He ko e fanga kiʻi ika iiki pē ia, ʻikai ke maʻu ha ika lalahi ia he tāputa. Ko e meʻa pē ʻa e kau leka. Ka mālie ia, ka fonu ʻofa e kiʻi tāputa, ʻe fāngota e fonua ia. Fānau Lautohi Faka-Sāpate, ko hoʻomou moʻui, ko e meʻa ʻoku feinga e kautaha Lautohi Tapu ki ai. Ke fakafonu ʻaki ʻa Sīsū Kalaisi, ka fonu ʻofa, ʻe fāngota e fonua. Fakamolemole atu Taʻahine Pilinisesi. ʻOku tau fiefia he ʻaho ni, he talēkita ʻo e ako ʻo e kautaha Lautohi Tapu. Ko e kiʻi tāputa fasi mo e afi. Fafai ko ē ʻa e tuʻuaki ko eni ko ē ʻa e Letiō 87.5. Pea fafai tuʻuaki ko e lova. ʻAsi hake ʻa Muʻipīpī, ʻasi hake ʻa Kapaika, ʻasi hake. Pea ʻoku fakamatala pehē, ko e kongaʻi fasi. Haʻu mei ʻAmelika, kongaʻi fasi. Haʻu mei fē, kongaʻi fasi. Ko e fasi eni ia ʻoku makehe. Ko e kiʻi tāputa fasi eni ia. Fakatokangaʻi. Ko e kiʻi tāputa ko eni, naʻe teuʻi pē ʻi fasi. Fakamatala pē eni ki heʻene kau failautohi. Ko Teti. Ko Teti Kupu. Ko Sauliloa Niumeitolu. Ko ʻOnelua. Ko kinautolu eni ʻa e niʻihi naʻa nau hanga ʻo ʻohake kiʻi tāputa ko eni. Ka mou fakatokangaʻi e meʻa ʻoku hoko, kuo fāngota e fonua. Naʻe meʻa atu e talēkita ki ʻAmelika. Pea kuo haʻu pea mo e fiemaʻu ia mei ʻAmelika. Meʻa atu ki Nuʻusila, mo e talēkita ʻEvangeliō. Fetuʻutaki mai ʻa ʻAositelēlia ia, ko mau fē mautolu homau ten. Te ke haʻu ki fē, ʻa fē kia kimautolu. Talaange he talēkita ʻo e Scripture Union. Kātaki, ʻoku ou fakaongoongo pē ʻaku ko e meʻa pē eni kuo ʻomai. Mou meaʻi naʻe toki foki mai e talēkita mei Vavaʻu. Haʻu mei Vavaʻu, ko e kiʻi tāputa. Fāngota e fonua. Pea ʻikai ke ʻosi ia, ko e tāputa ʻa e ʻOtua fonu he ʻofa ʻa e ʻOtua. Fānau Lautohi Faka-Sāpate. Ko e fakaʻamu pē ia. Ko e kiʻi tāputa ko ē, ke fāngota e fonua, fāngota meʻa lelei. ʻOua ʻe fāngota ha meʻa ʻoku ʻikai ke sai. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e tā sīpinga ʻoku fai ʻe he kiʻi tāputa fasi mo e afi. Kuo hoko he ʻaho ko eni ʻo fāngota ai ʻAmelika lahi ʻe ʻIkale. Ko Nuʻusila ʻoku fetuʻutaki mai mo e konitinēniti siʻisiʻi taha ʻAositelēlia. Ko Vavaʻu ē. Fakamatala ʻa e talēkita naʻa nau folau ki Vavaʻu. ʻA e fiefia. Meʻapango pē ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi siasi ʻoku nau kei manavahē ki he talēkita naʻa fokotuʻu siasi. Kae kehe, ko nautolu pē mo honau palopalema. Ka fonu ʻofa ʻa e loto ki he tamasiʻi, hangē ha fonu ha kiʻi tāputa, ʻe fāngota e fonua, he ʻikai ke ʻosi ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi atu e fānau lotu faka-Sāpate. Ko ʻemau fakaʻamu pē ia, ko e fanga kiʻi tāputa ni, ke fakafonu kinautolu he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻE fāngota e fonua, fakafetaʻi homau laumālie, mo hiki ai pē ho huafa. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Ua folofola himi te tau toe hiva ai. 511 folofola himi. 511. Kātaki ʻo meʻa ke tau hiva. He ʻuke ʻa Tulutā, ʻaonga ki he hā. Ka fakataha ni Tulutā, ʻe fonu leva ʻa e ipuna ʻo inu e fieinua. He foʻi ʻoneʻone na, ʻaonga ki he hā. Ka pā peau mei he moana, ʻikai taʻofi he makana, ko ʻoneʻone ʻe lava. Ko siʻi tamasiʻi ko ena, ʻaonga ki he hā. Ko Sīsū naʻa ne pehē, ke haʻu tamaiki iiki, he te nau taau ke fai ha ngāue maʻaku. Vakai hono nima hena, ʻaonga ki he hā. Ko hono nima ʻe lava noa, he tolomaka, ke tō ha toʻa, hangē ko e folofola. He ngutu momoʻi meʻa, ʻaonga ki he hā? Ko ʻenau hiva hosana ē, naʻe tuku ko e fungani pē, pea tala ke nau fai pē. He loto he ʻukeʻukea, ʻaonga ki he hā? Ka fonu ʻofa honau ʻOtua, hangē ha fonu ha kiʻi tāputa, fāngota ai ha fonua. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo hono ʻafioʻanga. Fakatapu atu ki he Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Tapu ki he Nōpele, kia Fakatapu foki kia Nōpele Tuita, kae ʻumaʻā hona fale. Tapu atu ki he Lord Tupou, kae ʻumaʻā Lady Sani Tupou, pea mo e houʻeiki. Fakatapu foki ki he Taʻahine Palesiteni Ako, Toketā Meleana Puloka, pehē ki he Talēkita Ako, Toketā Tangikina Moimoi Steen. Pehē foki ki he Taʻahine Puleako, Kuini Sālote, Toketā Senati Sāmata. Ki he Puleako Tonga High School, ko Taʻahine ko fakamolemole, ko ʻOketi ʻAkauʻola, fakamolemole, ko kāinga pē ka maheni lelei ka slip over ʻa e hingoa. Fakatapu atu foki ki he faifekau ʻo e Potungāue, kae ʻumaʻā foki ʻa e faifekau mālōlō, pea mo haʻa faifekau. Fakatapu makehe eni maʻa e talēkita ʻo e Lautohitapu, Pāsita Penisimani Tonga, mo e kau ngāue ʻōfisi. Fakatapu atu kiate kimoutolu kotoa pē, siasi, kuo tau kau fakataha ʻi he ʻaho ni mo e ʻApitanga ʻEiki ʻo e ʻaho ni, he malanga fakamanatu ʻo e taʻu 55 ʻo e Kautaha Lautohitapu ʻi Tonga. Kae ʻatā muʻa moʻoku e faingamālie ko eni ke fakamonū hoku koloa. Ko e veesi malanga ʻe fai mai ʻetau malanga, hā ia ʻi he ʻIpiseli ki he kakai Loma. ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Loma, vahe 12, ko e veesi ʻuluaki. Ko ia, ʻoku ou ʻenaki atu kāinga, ʻi he funga ngaahi fai manavaʻofa ʻa e ʻOtua, ke mou ʻatu ʻa e ngaahi sino hoʻomoutolu ko e feilaulau, ke moʻui, ke tapu ki he ʻOtua, ke fakahōifua kiate ia. Ko e fakaloto ē hoʻomou fai e lotu. Ko e kaveinga ʻo e malanga ʻo e houa ni, ko e fekau ʻo e fakamanatu e taʻu 55 ʻo e Kautaha Lautohitapu ʻi Tonga. Ko e fekau ʻo e fakamanatu e taʻu 55 ʻo e Kautaha Lautohitapu. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua he faingamālie ʻaho ni. Taʻahine Pilinisesi, fakafetaʻi hoku laumālie ki he ʻOtua. Pehē foki ki he Nōpele, Lord Tuita, Lord Tupou, kae ʻumaʻā Lady Sane Tupou. Pea mo e kau fineʻeiki ʻo Oneloa, mo e Siasi ʻo Fasi. ʻOku fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua hoʻomou ʻofa. ʻOsi atu e fuʻu ʻapitanga kuo hili, Form 5 ki he Form 7. Mo mou fai e meʻa kotoa. Fakafetaʻi ʻaho ni, te fanongo ki he sētuata, ʻoku ʻikai te mou ʻeke ha sēniti ʻe taha. Fakafetaʻi homau laumālie ki he ʻOtua ʻi he poupou lelei ʻoku mou fai. ʻOku ou tui, kuo ngāue mai ʻOtua he tapa kehekehe. Kuo hanga ʻOtua ʻo ui ha tamaioʻeiki mohu talēniti ke hopo mai. Pea kapau ʻe toe poupou mo veʻe tonu e poupou, ko e fuʻu ivi mālohi ia. Hangē ko e meʻa naʻa ku fakalau ki ai ʻanenai he talanoa mo e fānau. Taimi naʻe meʻa atu ai e talēkita ki Vavaʻu ʻo fai e fatongia ʻi Vavaʻu, naʻe tala mai ko e uike taha pē. ʻAlu ia he uike tolu. Pea toe haʻu e talēkita ʻo kole fakamolemole, ko e fiemaʻu ʻi Vavaʻu naʻe lahi. Fakafetaʻi he ʻOtua. Ko e ʻuhinga, ko e fakaivia e tamaioʻeiki ko eni ke ne maʻu ivi, folau ki Vavaʻu. ʻE folau atu ki Haʻapai, folau atu ki ʻEua, toe pē eni ʻo Niua ke fai folau. Naʻe folau ki Nuʻusila, folau ki ʻAmelika. Ko e ʻave ʻa e huafa ʻo e ʻEiki, pea mo e folofola ʻa e ʻEiki. Ko e ʻaho ni, ʻoku ou fakaʻamu ke tokanga pē, ko e ʻuhinga ʻoku mahino kiate au, fakatatau ki he polokalama, ʻoku tolo mai ʻa e kai ʻa e efiafi, ʻo fai pē ʻi he 12 nai, ʻosi e 12. Ko ia ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻOku ou fakaʻamu pē ke fai ʻa e pole ko eni maʻatautolu, Kautaha Lautohitapu. ʻOku ou fiefia lahi ʻaupito, mei he Form 1 ki he Form 4. Ko e fuofua taimi eni, hangē ʻi heʻeku maʻu, kapau ʻoku fehālaaki, ʻa toki fakatonutonu mai au. Kuo fai ʻa e ʻapitanga Lautohitapu, pea kehe ʻa e Form 1 ki he Form 4, mei he Form 5 ki he Form 7. Ka fakafetaʻi ki he ʻOtua, toki ʻosi atu ʻa e fatongia ko ē he uike kuo hili, pea fakaongoongo, ʻai ke u tā mai ki ʻōfisi ka pehē pē ke toloi pē. Ko e vala e tā mai he Tūsite, ko e feinga ke fakapapauʻi ko e hā koā ʻa e ngaahi fatongia. Tā mai he tokotaha mei ʻōfisi, fakamolemole, naʻa mau kiʻi break. Toki tā mai, toki tā ange ʻa e talēkita ʻo talaange, naʻe kiʻi break ʻo ʻalu ki Lafalafa kumi ha ivi, koeʻuhi ko e fatongia e ʻaho ni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ka ko e fekau ʻo e fakamanatu e taʻu 55, ko e taʻu 55 eni ʻo e Kautaha Lautohitapu. Fononga kuo fai mai, ʻoku ʻosi totonu he taimi ni ki he Kautaha Lautohitapu ke ʻi ha tuʻunga fakafiemālie, tuʻunga mālohi he kuo taʻu 55. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e hā e fekau? ʻOku fakamaʻunga ki he ʻipiseli ki he kakai Loma. Ko ia, ʻoku ou enginaki atu, kāinga, he funga ngaahi fai manavaʻofa ʻa e ʻOtua. Mālie ʻi he ʻaposetolo, fakatefito pē koeʻuhi ko e ngaahi fai manavaʻofa, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku mālie ʻi he akonaki ʻa e ʻaposetolo. Ko ʻene ngaahi lau kimuʻa, ʻene ʻipiseli pē he kakai Loma, ʻoku ne fai ai ʻa e ngaahi talanoa ki he ngaahi meʻa fakatokāteline. ʻI he vahe ʻuluaki ia nai ki he vahe 8. Ko ʻene talanoa ki he ngaahi meʻa fakatokāteline. Ka ko e konga kimui ʻo e tohi Loma, ʻoku tokanga e ʻaposetolo ki he ngaahi meʻa ʻa ē ʻoku totonu ke fai ʻe he kau Kalisitiane, ke fakahaaʻi atu ʻaki e moʻui faka-Kalisitiane. Ko e anga e moʻui faka-Kalisitiane. Pea kau ai e folofola e ʻaho ni. Koeʻuhi ko e funga he ngaahi fai manavaʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e kole eni ʻa e ʻaposetolo. Ko ia, ke mou foaki e ngaahi sino moutolu ko e feilaulau, ke moʻui, ke tapu ki he ʻOtua, ke fakahōifua kiate ia, ko e fakaloto ē hoʻomou fai lotu. ʻOku mālie ʻaupito he ko e kiate au, ko e fekau ʻoku fakaʻamu ke poleʻi kitautolu ki ai he ʻaho ni. Ko e fekau ia taʻu 55, fakamanatu e taʻu 55. Ke fai fakaloto ʻetau lotu. Fai fakaloto. Mālie ʻaupito. Kae fakatokangaʻi hanga ʻe Paula ʻo ʻave fakaloto ʻo tuʻu mei mui. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ke fai kimuʻa, pea toki aʻu ki he fakaloto. Ko e feilaulau. Ko e feilaulau, ko e lea ko ia ʻoku ngāueʻaki fakamotuʻa, ko e tāmate. Ko e tāmateʻi e moʻui, ko e feilaulau, ko e monumanu kuo ʻomai e tāmateʻi. Kae mālie eni ia, ʻoku ʻikai ko e tāmateʻi eni ia, ko e feilaulau ke moʻui, ko e living sacrifice. Ko e feilaulau mate, hūfanga he fakatapu, naʻe ʻosi fai ʻe Kalaisi. Fai ʻe he Mīsaia. ʻA ia naʻe fakamatala ki ai ʻa e lea ʻa Pita heʻene tali. Fehuʻi ʻa Paula, ʻa Sīsū naʻe fai hala ki Sesalia. Ka ko hai au he lau ʻa e kakai? Pea talaange, ko ʻIlaisiā. Talaange ko Sione Papitaiso. Pehē atu e niʻihi ko e taha e kau palōfita, Selemaia, ko e taha e kau palōfita. Tafoki ʻa Sīsū, ka ko hai au he lau ʻamoutolu? Ko moutolu eni ko e tautolu eni ʻetau feohi. Tali ʻa Saimone Pita, ko e Mīsaia koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Ko e lea Mīsaia, ʻoku ʻuhinga ia ko e taha kuo fakamavaheʻi, pe ko e taha kuo vaheʻi ki he misiona ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko eni ia, naʻe vaheʻi ke fai e ngāue ʻa e ʻOtua, kuo ne ʻosi fai ʻe ia e pekia. Kae ʻatā e living sacrifice maʻau mo au. Pea ko e fekau ia ʻo e ʻaho ni, ke fai e lotu fakaloto. Ke tau fai fakaloto e lotu. Ka kuo pau ia ke ʻi ai e meʻa ʻuluaki fai. ʻUluaki, ko e feilaulau. Ko e feilaulau ke moʻui. Ko e feilaulau ke moʻui, ʻoku ʻi he fakakaukau ia e tali ʻa Sīsū. ʻA eni kuo mou ʻosi fai. Ko e maʻu ʻa Sīsū Kalaisi. Pea fakatokangaʻi fānau. Lahi ʻaupito, ʻaupito e talanoa tali ʻa Sīsū. Ko au kuo ʻosi tali ʻa Sīsū. Ko au kuo tali ʻa Sīsū. Naʻa ku tali ʻa Sīsū he taʻu fē? Pe ko e taʻu eni ʻe fiha tali ʻa Sīsū? Teʻeki ai ha kiʻi meʻa ʻe taha liliu. Fānau, ko e tali ʻa Sīsū, ko Sīsū ko e fuʻu ivi. ʻA ia ʻoku hoko mai ki he moʻui ʻa e taha ʻoku ne tali. Ko e fuʻu ivi eni naʻe kaila ai ʻa Paula heʻene ʻipiseli Loma vahe 7. Kaila ʻa Paula he veesi 24, ko hai tū te ne hamusi au mei he fuʻu sino meʻa mate ni? Fuʻu natula angahala, nofo he moʻui ʻo fekuki mo ʻene moʻui. Kaila ʻa Paula, ko hai tū te ne hamusi au? Veesi 25 pē, kaila ʻa Paula, kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, kuo ne fai ʻia Kalaisi Sīsū. ʻA ia ko e kalusefai, feilaulau, taha tuʻo taha naʻe fai ʻe Sīsū, ʻo ne hamusi ai koe mei he pule ʻa e fuʻu kakano. ʻA ia ko e tali ʻo Sīsū, ko ʻetau tali e fuʻu ivi hamu ʻa e ʻOtua, te ne hamusi koe. Pea ne hunuki mo e ngataʻanga angahala ngata hena. Ko e taha eni ʻaʻaku. Ko e feilaulau ke moʻui, ke tapu ki he ʻOtua. Ko e lea tapu, holy, ʻoku ʻuhinga ia ko e taha kuo set aside, fakamavaheʻi ki he ʻOtua. Fakatokangaʻi, set aside for God's purpose. Fakamavaheʻi ki he ngāue pe ko e misiona ʻa e ʻOtua. Ko e feilaulau moʻui kuo ʻosi fai ʻe Sīsū, ʻo tali Sīsū, pea tapu ai hoʻo moʻui. Taʻahine, Tamasiʻi. Ko e tamasiʻi ko ē kuo fakatapui ʻe he ʻOtua. ʻOku ke tapu maʻa e ʻOtua. ʻOku ke tapu maʻa e ʻOtua pea ʻoua te ke toe fakaʻatā ha meʻa ke hū mai. Fakamavaheʻi ʻo tapu, pea fakatokangaʻi, pea ko e tolu, ke fakahōifua ki he ʻOtua. Feilaulau ke moʻui, ke tapu, mavahe maʻa e ʻOtua, ke fakahōifua ki he ʻOtua. Ka fakahōifua ha moʻui ki he ʻOtua, ko e toki taha monūʻia ia. Ko e lea naʻe fai ʻi he taimi naʻe fai ai e papitaiso ʻa Sīsū. Naʻe ongona mai ʻa e leʻo, ko hoku ʻAlo pele eni ʻa ia ʻoku ou hōifua ki ai. Fakafetaʻi, ka hōifua e ʻOtua ki ha moʻui, ko e toki taʻahine monūʻia. ʻOku ʻikai ko hoʻo monūʻia ko e lava he sivi. ʻOku ʻikai ko hoʻo monūʻia ko hoʻo poto he ako. ʻOku ʻikai ko hoʻo monūʻia tamasiʻi ko e ʻakapulu lelei. Ko e monūʻia kapau ʻe fakahōifua hoʻo moʻui he ʻao ʻo e ʻOtua. Feilaulau ke moʻui, ke tapu maʻa e ʻOtua, ke fakahōifua kiate ia ki he ʻOtua. Ko e meʻa ē ʻoku ui ko e fakaloto ʻe fai lotu. Ko e fehangahangai e fakaloto ʻe fai mo lotu. Ko e fakamuʻa ngutu pē, hūfanga he fakatapu. Fakatokangaʻi kapau ko e kau he lau Tohi Tapu, ko e lau pē ʻa e Tohi Tapu. ʻI he taimi ni ko e fakafanongo letiō he ngaahi lau veesi lauloto. Fakafetaʻi he ʻOtua. Fuʻu veesi ʻe fiha kuo maʻuloto he kiʻi fānau. Ko e toe pē ke moʻui ʻaki. Ko e fehuʻi ia. Ka ko e fakakaukau mahuʻinga ia. Ko e fakakaukau ʻo e fakaloto ʻe fai e lotu. Ke ʻoua naʻa ngata pē hotau ngutu, hūfanga he fakatapu. Talaloto ʻoku fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Taimi ʻoku talaloto ai, fakafetaʻi, paki fai feituʻu ʻo langi. Pea toki tatali ai, ka ke leva ke ke sio ki he tama talaloto mālie, he taimi ʻe ʻita ai. Pea ko e hā e meʻa, hūfanga he fakatapu, ʻe haʻu mei hono ngutu he taimi ʻoku ʻita ai? Ko e fakaloloma ia. Ka ko e fakakaukau, ko e fakaloto ʻe fai e lotu. Ko e loto, fakatokangaʻi. Ko e meʻa ʻoku ne puleʻi kitautolu. Tamasiʻi mo e taʻahine. Neongo pē pe ʻuhinga lelei ha meʻa, ʻe toki ʻio ho loto, ko e toki tali e meʻa ko ia. Kapau ʻe ʻikai te ke ʻio ho loto ʻoʻou, ko e meʻa ia ʻe pule. Ko e meʻa ʻoku ne puleʻi ko ē kitautolu. Ko e meʻa ko ē ʻoku kole ai ko e poto he Palōveape, tama, foaki mai ho loto. Ko e meʻa naʻa ne kole pē loto, he ko e meʻa ʻoku ne puleʻi koe. Ko ho loto. Taimi ko ē ʻoku faʻa tekisi atu ai e tamasiʻi, ko e kole, moa atu kia koe. Ko e sio pē ki he kiʻi tekisi, ko e kiʻi tamasiʻi pea ʻasi ngaahi ko e ʻalu ʻa e tekinolosia, toe ʻasi hake pē tafaʻaki kiʻi laʻitā. Pea sio hifo ki he kiʻi laʻitā, ʻō. Kapau he ʻikai e kiʻi moa ko eni, te u hala au ʻi māmani mo hēvani. Pea taliʻi atu e kiʻi tekisi. Ko e fakaloto, ke puleʻi ʻe he ʻOtua ho loto. Ko ho loto hangē ko e meʻa ko ē naʻa tau lau ki ai he veesi. Feilaulau ke moʻui, ke tapu ki he ʻOtua, ke fakahōifua kiate ia. Ko e meʻa ʻoku ui ko e fakaloto. Ko ʻene fakaloto, ko e moʻui kuo ʻosi tapu maʻa e ʻOtua. Fakahōifua ki he ʻOtua. Pea ko e tali ʻa e fakahōifua, he ʻikai ke tatau ia mo e tali ʻa e tokotaha ʻoku lotu ʻaki pē hono ngutu, hūfanga he fakatapu. Pe ko e lotu ʻaki hono ʻatamai. Ko e ʻatamai pē ʻoku ʻikai ke tatau ia mo hono loto. Ko e pole fekau ʻo e taʻu 55 lau Tohi Tapu. Fānau lau Tohi Tapu. Faʻahinga maheni pē. ʻOku ou fakamoʻoni ki ai talēkita. He ngaahi kulupu, he ngaahi ʻapiako, ko e tokolahi atu. Mātuku atu e fānau ko ia. ʻAlu ʻoku ʻikai ke toe faʻa feʻiloaki mo nautolu. Pe ʻoku nau ʻi fē ia. Ko e faʻa fai e talanoa ko ia fakaloloma. Ko e kiʻi taʻahine naʻe kau he mau kiʻi kulupu lau Tohi Tapu. Mai he taimi naʻa ku fai ʻaki ai ʻi hoʻo fakahau. Pea haʻu e kiʻi taʻahine ki Tonga ni, pea talanoa mai ʻe he tokotaha. Naʻe ʻalu ange ʻa e kiʻi taʻahine talamai naʻe kau hoʻo kulupu lau Tohi Tapu ʻi hoʻo fakahau, ʻo kau heʻemau kiʻi lotu. Pea ne talaloto ai, ko ʻene talaloto eni. Ko au, ko e ex-Christian he taimi ni. Tā ko ē pē meʻa ko e ako tutuku Kalisitiane. Fānau. Hala lahi ʻaupito ia mo e fakaʻamu ʻa e lau Tohi Tapu. Ko e piki ki he Kalisitiane, ko e Kalisitiane fakaloto. Ko e piki ki he Kalisitiane, heʻikai toe toʻo ha meʻa. Te ke mohe mo ia, te ke ʻalu mo ia. Te ke ʻalu ki muli, te ke nofo ʻi Tonga ni. ʻAlu ko fē ʻōfisi te ke ʻalu ʻo ngāue ai, te ke ʻalu pē mo fakaloto e fai lotu. Ko e fakafetaʻi ia ki he ʻOtua. Fakatonga ʻa Mōsese. Naʻe ʻikai ko ha taha haohaoa ʻa Mōsese. Ko e fakamatala ko ē ʻoku fai, ko e tokotaha Mōsese, ʻoku fakatapu naʻe tāmate. Ka kuo ʻosi mākaʻi ʻe he ʻOtua ke kau ko e tokotaha ni kuo set aside ke misiona ʻa e ʻOtua. ʻAlu ʻa Mōsese ʻo aʻu ʻo mali. Toki ui ʻa Mōsese ʻi he toafa ke foki ki ʻIsipite. Neongo naʻa na fetakai mo e ʻOtua, ko e fetakai lōloa. Ka feinga ko ē ke loto mai, ko e ui ena ʻa e ʻOtua. Pea faifai ʻo toki liliu e loto ʻo Mōsese. Ko e tangata ena naʻe tāmate, ko e ʻOtua eni mo ʻene palani mo ʻene fokotuʻutuʻu. Ko e fakaloto e fai lotu, ko e piki ki he ʻOtua ke taʻengata. Ko e piki ki he ʻOtua, ko e kiʻi tāputa ʻoku fonu, ʻe fāngota e fonua, mo ha feituʻu pē te te ʻi ai. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko Pita, fakatokangaʻi. Ko Pita he hala ki Sesalia. Ko e talanoaʻi ako e ngaahi ako tokāteline, he lea mālie naʻe fai ʻe Pita. Ko e confession ʻa Pita naʻe fai. Ko e Mīsaia koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Fakavikiviki he ʻOtua, talaange ʻe Sīsū kia Pita. ʻIkai ko e meʻa fakaetangata ena ia naʻe fukefuke kiate koe. Ko ʻeku Tamai ena ʻoku hēvani. Ka ke fakatokangaʻi, ka ke ka lau ʻa lelei e potu folofola ko ia. Ko ʻene ʻosi pē foʻi fakavikiviki ko ia, kamata ke talanoa Sīsū ia ko hono taitolo, ko e Fanautama ʻa Tangata, Son of Man. Ngaahi faingataʻa, suffering, kuo pau ke fou ai. Talaange ʻe Pita, ʻikai, ʻikai ke lava ia. Taki ʻe Pita Sīsū ʻo talaange ki ai. Kātoa e kau tama ko eni, pau te nau liʻaki koe. Ko au, naʻa mo e mate. Talaange ʻe Sīsū, Sētane. ʻAho koe, Pita, maka, ʻaho koe, Sētane, Pita, maka, Sētane, Pita, maka, Sētane. Lau Tohi Tapu, ko e faingataʻaʻia ʻetau kau he lau Tohi Tapu. ʻAho koe ʻoku tau Pita, maka, ʻaho koe ʻoku tau Sētane, ʻaho koe ʻoku tau Pita, ʻaho koe ʻoku tau Sētane. Faingataʻaʻia ia e lotu. Ko e fakaloto e fai lotu, fānau. Ko e maʻu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tali ia ko e feilaulau ia ke moʻui. Ke tapu ki he ʻOtua. Ko e taʻahine ko ē kuo ʻosi tapu, tapu. Fakatokangaʻi e konga ko ē hoko atu ʻa e talanoa ko ē ʻia Loma. Ko e fakamatala ki he ngaahi gift ʻa e Holy Spirit. Ngaahi meʻaʻofa ʻa e Laumālie ʻoku foaki mai. Ko e ngaahi meʻa ni ʻoku faʻa fai ai ʻa e tāmateʻi ʻe he tēvolo ʻa e siʻi fānau. Ko e ʻuhinga ko honau ngaahi gift. Taʻahine ko hono leʻo, ko hono gift ia. Fakamolemole. Ke fakatetetete hoto leʻo. Kuo ʻosi ʻi ai ʻa e tokotaha Kalisitiane naʻe ngāueʻaki ʻe he tēvolo ʻene fakatetetete hono leʻo. Toki ʻiloʻi ia, tā ko ē ko ʻene fakatetetete, afe ai e fānau ia muimui ʻiate ia. Hūfanga he fakatapu. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko e taha kuo ʻosi feilaulauʻi. Pea vaheʻi ʻo tapu ʻene moʻui ki he ʻOtua. Pea fakahōifua ʻene moʻui. Fakaloto ʻene fai lotu. Ko e ngaahi meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ʻoange, ʻikai, heʻikai ke hoko e meʻaʻofa ia ko ia, ko e meʻa ke ne fai hala ai. Ke ne teke hono langi, ko e meʻaʻofa ʻoku ʻoange, kae hiki pē ʻOtua, mo fakalāngilangiʻi e ʻOtua. Ko e fekau ʻo e lau Tohi Tapu he ʻaho ni, he taʻu 55, fakaloto ʻetau fai lotu. Fānau, kakai ʻo e siasi, ko e fakaloto ʻetau fai lotu. Fakatokangaʻi ko Tonga ko e fonua Kalisitiane. Nominal Christians. Kalisitiane fakangalingali pē. Kuo toki ʻilonga e moʻoni ʻo e lotu, he taimi ʻoku tō mai e faingataʻa, Hoko e faingataʻa ko e siviʻanga ia e lotu. Ko e hoko mai eni e COVID-19, ko e lotu pē ia ʻoku tau fai. Fakamolemole. Ko e faʻa nofo he taimi ni ʻo fakakaukau, ko e faifai pea take over he COVID-19 ʻa e talanoa kae tuku ʻa Sīsū. Ko e ʻOtua, ko e fakaloto ʻetau fai lotu. Mālie ʻaupito ʻaupito, faʻa kau ʻo he hiva faʻu ko ē naʻe fai, felāveʻi pea mo Tonga monūʻia. Ko Tonga fonua monūʻia. Ko ʻene monūʻia ʻa Tonga, ko e meʻa pē taha ko e tauhi ʻa Sihova ko e ʻOtua. Ko ia pē ʻa e ʻuhinga fakaloto fai lotu. Ko ʻetau tauhi ʻOtua moʻui. ʻOku ʻikai ko ʻetau tauhi pē he ʻaho ʻoku tau ō ai ki fale lotu, pea tau ʻave ʻa Sētane ki tuʻa. ʻIkai. Hangē ko Pita. Ko e tauhi ki he ʻOtua moʻui, tauhi taʻengata. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ka ʻoku ne mākaʻi kita, ʻe ʻave kita he ʻOtua ki heʻete kaveinga, hangē ko Pita. Neongo naʻe tafuluʻi ʻa Pita, pea ʻalu ʻo fakaʻikaiʻi ʻa Sīsū ʻi he ʻao ʻo e fakamaauʻanga, hono ʻeke kiate ia pe ʻoku ne ʻilo e tangata, kalo mamahi, pea aʻu ʻo ʻuʻua e moa, ʻo ne toki manatu ki he folofola ʻa Sīsū, teʻeki ke ʻuʻua e moa, kuo tuʻo tolu mālohi fakafisinga au. Ke kelesi atu au kei hulu atu. Ko e fakaloto ʻetau fai lotu, ko e fai ʻe he ʻOtua e lotu ʻiate kitautolu. Fonu hangē ko e hiva fānau. Fonu hotau loto ki tāputa. Fonu he ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ko ia ʻoku ne puleʻi kitautolu. ʻE fāngota e fonua he ʻofa ʻa e ʻOtua faʻo hoto kiʻi loto, heʻikai pē ke ʻosi ia. ʻE ʻosi mai kuonga mo kuonga, heʻikai pē ke ʻosi ia. Ko e fekau ia ʻo e fakamanatu e taʻu 55 lau Tohi Tapu, fakaloto ʻetau fai lotu. Ko e moʻoni ia e fakaloto. Fai ʻaki e moʻoni, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke ne pule hotau loto, pea ne puleʻi ʻetau meʻa kotoa, hiki e huafa ʻo e ʻOtua ʻi heʻetau moʻui mo fakalāngilangiʻi e ʻOtua. Ko e himi fakaʻosi ʻetau hiva ia ko e 568. Ko e himi mālie ia. Sīsū Lami ʻavehia, ko hopo ʻiate kita. Ko e meʻa kotoa ʻaʻaku te nau fakaongo atu. Ko e himi ʻo e tukupā. Fakapapauʻi e moʻui, ko e ʻOtua ʻoku pule, ko e fakaloto ʻetau fai lotu, ke ne puleʻi ʻe he ʻOtua ʻetau moʻui. ʻĒmeni. Ko e folofola himi fakaʻosi ʻaki e ngāueʻanga pongipongi ni, ko hono 568 e himi. 568, mou kātaki ʻo meʻa hake ke tau hiva. Sīsū Lami ʻavehia, ko hoʻo hopo ʻiate kita, ko e meʻa kotoa ʻaʻaku te nau fakaongo atu. Hoku sino ko ho fale, maʻu moʻou kotoa pē, puke hono ngaahi leke, ʻoua ʻe hū ha meʻa kehe. Loto mo e laumālie, ongoʻanga fuli pē, hoku vaʻe, hoku nima, ko hoʻo nāunau ngāue ia. ʻIkai naʻa ke fua atu siʻo meʻa kotoa maʻaku, ʻO kātaki ke pekia, ke totongi ʻeku hia. Kātaki ka mou hiva mai he veesi fakaʻosi. Tā ko hoʻo meʻa pē au, ne ke maʻu he fakatau, mole ʻeku faʻiteliha, ko hoʻo hopoate kita. Ke tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kitautolu kotoa pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.